Seka wo wa Twana. Mtwana wo nga mjoka kajavotiwa, warenge pouvoir ha nvuu. Lakini eka hesa arenge pouvoir ha nvuu, wajibu ritwae. Oka hesa nge dhwamana wahatru. Na mwishiye mtwae, owa mtawaliani, ateka wo wa Twana. Mtwana wo nga mjoka kajavotiwa, warenge pouvoir ha nvuu. Lakini eka hesa arenge pouvoir ha nvuu, wajibu ritwae. Oka hesa nge dhwamana wahatru. Na mwishiye mtwae, owa mtawaliani, ateka wo wa Twana. Mtwana wo nga mjoka kajavotiwa, warenge pouvoir ha nvuu. Lakini eka hesa arenge pouvoir ha nvuu, wajibu ritwae. Oka hesa nge dhwamana wahatru. Ala barika. Mwishiye mtwae, owa mtawaliani, ateka wo wa Twana. Mtwana wo nga mjoka kajavotiwa, warenge pouvoir ha nvuu. Lakini eka hesa arenge pouvoir ha nvuu. Na mwishiye mtwae, owa mtawaliani, ateka wo wa Twana. Mtwana wo nga mjoka kajavotiwa, warenge pouvoir ha nvuu. Lakini eka hesa arenge pouvoir ha nvuu, wajibu ritwae. Oka hesa nge dhwamana wahatru. Na mwishiye mtwae, owa mtawaliani, ateka wo wa Twana. Mtwana wo nga mjoka kajavotiwa, warenge pouvoir ha nvuu. Lakini eka hesa arenge pouvoir ha nvuu, wajibu ritwae. Oka hesa nge dhwamana wahatru. Ani nde zimbovu zile wakabalidziwa zo. Watsoredani? Watso udalaja. Idhan na hikao mwendza ankili nde pvo pvanu ulio na zinguvu amba utsoshindwa urendeni. Udjifanyie mwenyewe, nde djifanyie be zo kwelu. Risimregi ya Mungu. Dunia yini, أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Hali musifikira mba rimumbu na abathan ha dangadzo tu. Na wanyu kamtsoregia, wallahi. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Wallahi mtsofa. Harumwa ye ardhi yo nde mwaumba hula nayo. Na harumwa yo nde mtsoregezwa mwadzihe. ومنها نخرجكم تارة أخرى. Na hulawana ne ardhi yo nde rimregezani wo mara yangina. Na Mwezi Mungu atsoridjaaliya wakati tsoko regezewa rende rake mengoni mwa wantru ilo amba kwamba ndo watsongiyo mpevoni, wala risike mengoni mwa wantru watsoparo zi ghadhabu za Mwingu. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وأعمالنا من الرياء، وجوارحنا من الحرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وما بينهما مغفرة ورحمة. Mwezi Mungu ndo arambia rihumie, waripvane ahadi ukamba utsoridjibu na ziduwa zatru, basi tsasi ridja risuhumia. Mwezi Mungu risuhumia urangalia hamati ya urehema. Mwezi Mungu rirehemu siku ilo amba nde ritsorengo roho zatru. Rirehemu siku ilo amba nde ritsotulwa harumwa mahaburi yatru. Rehemu wakati itsoko ridjipara mbele za Munkar na Nakir. Na wakati itsoko ridjipara harumwa ishandza sha kiyama. Na wakati itsoko ridjipara mbele mwe mizan. Na wakati itsoko ridjipara harumwa isirat. Mwezi Mungu risuhumie ribwabwadzie rehema yaho, tarike mengoni mwa wantru watsongiyo nde harumwa empevu yaho. Wala risike mengoni mwa wantru watsokio tamvushe wa umoro waho. Mwezi Mngu risumie urikubalie zidua zatru. Mwezi Mngu wo ndo ujuao zo zilio amba nde rihutsahao nazo. Nawe nde ulio no ushindzi wa huriva zo ilio amba nde rihutsahao nazo. Na ika mengoni mwasi pvanu pva mtru alio mwade, Mwezi Mngu risumie umbe shikali. Na ika pva mtru alio na deni, Mwezi Mngu risumie umlipvie deni yahe. Mwezi Mngu na ika pva mtru kasina hazi mbulie milongo ya kheri apare hazi ndjema. Wo watsahao zindrolo waruzuku ndrolo ndjema. Na wo watsahao wana waruzuku wana waswilihiwa. Na wo walio na wana wapotea, ya Rabbal Alamin, risumia uwarekebeshe uwaongowe. Mwezi Mngu risumia utowe ntsi yatru harumwa ufukara, itowe harumwa usikini, uitowe harumwa utiti, uitowe harumwa ushonga, uitowe harumwa fitna. Mwezi Mngu ridjaanlie rike mengoni mwa wantru watsonufaishe ntsi, wala usiridjaanlie raka mengoni mwa wantru watsodhuru ntsi. Ridjaanlie rike mengoni mwa wantru watsotukuze ntsi, wala risike mengoni mwa wantru watsovungue ntsi. Ridjaanlie rike mengoni mwa wantru watsosaidio ntsi, wala risike mengoni mwa wantru watsofanyiwa mbovu ntsi. Mwezi Mngu risumia na wawe ndo umiwao, maana wawe nde mlibwavu na wasi nde uwatiti. Wawe nde utajiri na wasi nde zimasikini. Wawe nde mfalume na wasi nde uwarumwa. Wawe nde mwendza nguvu na wasi nde mafinya. Basi risumia uranyese zinguvu zaho mbele za wantru itsoka amba nde warivingia mbovu. Ya Rabbal Alamin, kula itsoka amba avingie ntsi yatru wi, Mwezi Mngu risumia uranyese zinguvu zaho mbele zahe. Mwezi Mngu risumia utukuze kula mtru atsotukuze ntsi inu. Uvungue na kula mtru atsovungue ntsi inu. Ya Rabbal Alamin. Kula mtru alio na dua he na itowe, na Mwezi Mngu atsoikubali, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, wababatru, wamayatru, wahuu, ilibeya nena watiti, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mauri namna muzijua kwezi watukufu, ya huka amba raharwa mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadan. Uwo mwezi ulio amba wakati morde unu wakati wa mastehi zaidi zaidi. Mastehi yatru pia de habi kwezi, de ha Rabbil Alamina, ha Mwezi Mungu ilio amba de aruumba, iyo do bwahano ya mastehi malibwavu yatru ya lazimu ikamba ya waswili bi idhnillahi lkarim. Iyo de mana watukufu, ramwambia namba ritsobungudza izi direct zatru, ila wakati ilio amba neri para za umwambiani. Na ika ripara za umwambiani, tsena rike na swiri na zo rimwambianiwo, amba izo rimwambianiwo trongo za kweli. Iyo do bwahano ritsoheya ukwezi, rijue ritekeleze ya maudhuri yatru kwezi watukufu. Mukiya, leo amba tsida bega darongoa be mukiya lijila swauti ya mufti wa Komori. Tasawari ukamba zile, de uzo zila bega komwambiani kula wakati. Ya ukamba mtru aritawalia unu mtrwana. Ya Rabbi. Abega kaumwambiani kula wakati pvanu. Tsika umwambiani kula suku. Amba uwo aritawalia mtrwana. Uwo aritawalia, uwo tsi de wasi. Wasi, upeuwa tu pia, be wakati wa tsumu, mwana mkomori au mwana alawa na idamu, ilio amba de idamu yatru ya masiwa, nake mlevi ta, be waye uvungudza ya mauyi. Waye uvungudza ya mauyi, wananya. Ntsani mwanyeseni exemplaire ya trongo kwezi watukufu munivulishia. Exemplaire ya trongo nimwanyesani woyo de ibi. Nsimwanyesani mfano mahususu harumwa shisiwa ntukufu ya Maore. Na mwangalie watukufu, Amba rangu rawaswili mwezi wa tsumu, kweli bwa mwidzi, akotsaha mpesa endra, ahiba mkirini, mkiri wa labatwara. Ama, na hika msungalia, musungalia ha uzuri kwezi watukufu, musupara amba ule udeleka mdziro wako hidjira rwesu wa Maore, udeleka uwo uvunguha. Na Mwezi Mungu naridjaanlie ulawe risuwone wala usike. Yeba namnambie kwezi watukufu. Yo de mana amba masiwa, wasi ntrongo zatru pia pvani be wakati wa tsumu. Wasiuka djula mastehi yaliyo amba djapvo kana kula heli. Be mwana masiwa pvani wakati wa tsumu, na ika kasiria, be waye uvungudza astehi, au uria. Watukufu namngalie, izo namwanyesani pvapvo, izo namwambiani pvapvo, muzangalia amba haluhu kweli abege ishtweni ailaguwao, zini trongo za kweli, au zini trambo. Na ya lazimu rielewe mana itini, itsumu ini msomo wantru rilio harumwa shisiwa ya Maore. Unu msomo Mwezi Mungu aripvao. Amba la udjeli kula wakati rakoka mwezi wa tsumu, nisifikira amba wengi watsovungudza izi mbovu. Wengini mwatru ratsovungudza izi mbovu. Na pvapvo mwahimwangalia kwezi watukufu, lazima muyelewe zila bega kozirongoa amba pvani iliyo yadja na udeleka unu harumwa shisiwa Maore tini, yatsongesa udeleka unu ulio tini, lazima wantru wavutse matso kamwangalie. Amba pvale kweli mwezi wa tsumu unu, wengi walio amba wovura bange yo labda wodzama pvo walivuru. Be, wo tsi mwezi wokamba wenyewe ya mabange, wodjuo stehi wari. Pvapvo zidjao na udeleka unu mengoni mwa zidjao na mashaka yani, wana wavurao mabange, na mavinyu mengi, hawangavu, yo ya sibabu itsongesao yikamba i part de responsabilité iyo ya umoni pvapvo. Mana namwangalie, unu msomo Mwezi Mungu aripvetshedziao wa itsumu ini. Namngalie haluhu kwezi, mngalie mtanabahi mtsoona amba haluhu kweli. Wale madeleka wangia, ngia, ngia, wadzama, dzama, dzama, kwelo trambo. Tsumuni pvanu. Iyo de mana amba izi daula, isirikali ya daula, ika ilazimu na warumao idaula hunu, harumwa shisiwa Maore, wangalie mwezi wa tsumu warenge msomo, wayelewe amba pvani ya madeleka yani lazimu kula trongo ya madeleka ini waipari do mwezi wa tsumu pvani. Watsoyelewa izi tasababu pia. Do mwezi wa tsumu unu wa Mwezi Mungu. Watsoyelewa amba raibira mwezi wa tsumu, madeleka pia udzama, pia udeleka ulala. Mana etini, unu mwezi uwazia wekamba neka sivura bange, be uwo mtru alio amba, yani pvapvo wodzama swafi bwa hano momo, be mwezi wa tsumu unu wengi, wolala woka wasubutu yakamba wavure mabange walawe. Pvapvo iyo mengoni mwa izi sibabu zilio amba zofanya hazi harumwa wana shitsawani, izitswa zawo, lazima wantru wawane kamwe amba lazima uruwane na ilibange. Très important. Riwane na izimbwa wazibinga umabareni mwendze momo. Woka wazibinga wakati wa tsumu pvani. Izimbwa zo wazunguha wengi kazuwawono wenyewe. Iyo ya sibabu tsena. Mana wahizibinga zo wongedze ha nguvu. Iyo ya sibabu tsena. Pvapvo rahengalia ritsanganise zitrongo zizo zisishinda zidje ziripve msomo amba ye itsotsongesa uruwane na udeleka unu ntrini, pvapvo risijua kamwe zita sibabu nyengi. Iyo de mana kwezi wananya watukufu. Haukamba ile tsisendra bega laguwa nayi. Parce que yo nde mana narongoa amba Tsumuni pvani ntsipvungudza. Na nike mbabu futa, be ntsipvungudza. Wala tsalemewa, mana wami nde mwendza haki. Je suis l'homme fort, ye zimbwana zinrizwa nawo. Yelewa. Donc yo nde mana kwezi, namtriliyani pvapvo tsi nda Abega. Abega korongoa mala mtsanana amba ne mtru aritawaliya unu mtrwana. Be tsi zani. Mufti unu itsodjuwa ikiri amba kakapvendza sibabu ailaguwe qualité ile. Na pvale mwenyewe aka pvale. Be ule nde Mwezi Mungu. Ule nde Mwezi Mungu. Ile tsi ankili ya mufti. Ile tsi nde ankili ya mufti nde adja mwambiyo Azali pvala amba mtrwana. Djapvo kana kavotewa. Mana pvale zile nde zikweli. Pvani zile nde zikweli wananya. Pvale ile tasawar kama mufti, ile tsi trongo amba mufti adjibiwa irongowe. Be, Mwezi Mungu ambeleshedzea ntrini, ambeleshedzea djadiba la urongoa. Ta adja waswili, ile amwambiye pvale direct azilaguwe mkirini pvale, uwo nde umufti wahe. Au kamba kakapvendza zilaguwe namna ile, be adja mwambiye amba mtrwana. Djapvo kana mtrwana nde aritawaliya. Djapvo kana kavotewa. Naam. Izo Mwezi Mungu asumregezani. Nde hula Abega komwambiyani. Tsi Abega leo kasurongoa nayi, namuyelewe ha uzuri. Iyo Mwezi Mungu asumregezani nde hule, Abega komwambiyani kula wakati. Amba sabu murduniya unu aritawaliya unu tsi nde wasi. Sabu mwongozi Ali Swalihi harongoa kadha wa kadha wa kadha. Sabu unu tsi wasi. Na la udjeli aka nde wasi. Ntsipvendza nimwambiyeni shitru iyo. Wallahi al-adhim. Be unu djeli aka nde wasi. Yatsoka waye mwenyewe. Tsi mpaka asaribiwa. Waye mwenyewe. Yatsoka arongoa amba ntsimfungua, ntsimtoa Sambi ule namdhulumu pvale. Zitsumu ya handra, tsumu ya pvili, tsumu ya raru, tsumu ya nne, tsumu ya tsano, tsumu ya sita, tsumu ya saba. Na mwanashoni, na fundi. Harumwa izitsumu zizo, djeli aka nde wasi, basi ika ilazimu arongoe amba bwa Salami Tsule na Sambi, djapvo kana ntsuwabuliya, wende wafunge zitsumu malagoni hawo, pvo iliyo amba wami mtrwana tsuwarenge mateka, nisuwabuliya wende wafunge tsumu malagoni hawo ta tsumu ya ikoma, niwaregeze. Djeli aka nde wasi. Djeli aka ma nde wasi. Atsofikiri namna iyo. Atsoyelewa amba haluhu. Tsimwambiyani habari muyelewe. Djeli Sambi aka nde Azali. Djeli Azali aka nde Sambi. Yatsokafu. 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 Djeli Sambi aka mwanadamu amba kakomdjuwa, kakasoma mdjuwa o Mwezi Mungu. La udjeli aka mori nde Azali. Yatsokafu. Maha mili tu ya tsumu. Maha mili ya tsumu yatsokafu, yatsokaru mtabu. Wami namwambiyani. Wasikiye hali no wendro wa muwa Sambi. La udjeli nde Asumani, maha mili ya tsumu ahipvitsa, aitsumu ya ifungu pvapvo, amba asifunga pvapvo. Takarijinga, Allahu alam, karisurongoa amba kafungu, amba wefunga kafungu. Be bwa ntrongo ntso dja rinanwe halafu. Ile pare sene mbali. Be la udjeli. Ika nde Asumani ndahentsiwa ta tsumu saba. Yatsokafu. Yatsokaru mtabu. Na muamini izo nimwambiyaniyo. Assalamu alaikum mtukufu. Mana etini yatsoka amba yatsoka djeli ika nde Asumani, yatsokaru mtabu. Swamahani mtukufu, swamahani. Ewa, ewa. Il y a deux places ou trois places ? Deux places, voilà 120 ndo rahisi. Voilà 150 ndo tsi rahisi. Be yadunga babo 280 orthopédique. 20, 150 l'autre. Épaisseur tronc. Yo de la 120. Mwelewa watukufu. Mana rarongwa mba la udjeli kade wayi, unu mufti arongwa ma mtrwana. Tsi da bega, yatsoka fu, yatsoka rumtabu. Mana trini narongwa mba yatsoka rumtabu? Namngalie, mtru ori Ahmad Abdallah Sambi. Wo tsi mtru amba ne apara shizaya rangu utitini hahe. Awajua shizaya, awajua hale mwanadamu asufri watambihao. Be rangu babahe udjishindra, rangu apara ya maesha ya babahe. Uwo mtru amba apara maesha amba babahe ako udjishindra harumwa Mtsamdu. Ilawa, waye, waye, waye. Aja mwanadamu iliyo amba aja ta aja harumwa ufalume. Vavo namuyelewa amba uwo mwanadamu ako udjishindra. Yaani ya maesha yahe, adzoweya maesha mazuri. Leo vani Azali da jua woyo amlisa woyo. Na hika marambwi rambwi. Na hika batata. Na hika batata ntrupu. Na hika mwana ntrovi na putu. Asumani da mlisa o Sambi. Ajivo amba leo Sambi. Même Asumani haramba leo Sambi kasilafi. Vavo Sambi kasilafi. Même Asumani haramba leo Sambi kasila nyama. Vavo kasila nyama. Vavo même aelewa amba Sambi asila du pain na sardine. Iyo de Sambi alao. Wo da Asumani da mjere o Sambi leo. Vavo namuyelewe nimwambie namba leo la udjeli kade Asumani akawaswili wakati makatala wa harumwa yezi. Ne msho hako vinga maframpe. Mana ntrini kawakoshina wasubiri ndza na tsumu. Akorenga maframpe aendra hiya udza volovolo. Akotikisa wantru maframpe. Waendra hiya udza volovolo. Frampe moja li adudu wa bubu wa Mndzuwani. Lo frampe mtru akofanya hazi harumwa lishamba lao. Wa mdudu wa vavo ta wakaba kido mbele hakiya mamba apua liframpe lo. Lo frampe. Namuyelewe wananya watukufu. Ile pare rimwambia namba karisenda tara la gwanayi, risaha rende shiustaarabu shiwastwa. Mana ra wakati wa tsumu. Iyo de mana wananya watukufu. Iyo de mana namwanyesani exemplaire ya Sambi, ini exemplaire ya Wakomori wontsi, na wana Wakomori wontsi. Ahmad Abdallah Sambi, akopashe eza avion vontsi avendza. Ahmad Abdallah Sambi yontsi ajiviwa da kola kola. Leo, itsongesao Ahmad Abdallah Sambi akentsi vavo vwahano aliyo na wayarongoa amba kasina wendra harumwa imindru ya mtrwana, endra, waye de Mwezi Mungu, vwahano apara, asimtume nde Mwezi Mungu de Hafuru Rahimu. Mwezi Mungu de Hafuru Rahimu. Basi la udjeli ika amba de unu mufti arongoa ma mtrwana. Yatsoka uvwahano aliyo. Kavendzo shinda afanya mahamili. Ka même ambilwa amba afanye itini. Natso ifanya ne kamba ne atolwa. Même afanye itini. Na waye atso ifanya ne kamba atolwa. Iyo de mana ramwanyesani différence ya Ahmad Abdallah Sambi na wantru wa siasa wa Komori. Amba vwa tafauti bole. Ahmad Abdallah Sambi kasifikiri de zatru tu, waye asifikiri na za wendra isuku atso muwaswili yo Mwezi Mungu. Tsena iyo asifikiri ha kweli. Iyo de mana namwambia namba namba wana wa Sambi, wantru warongoa amba Sambi kana wahe. Wana wahe kawasija Komori. Wana wahe wao wa makini. Mana wasuyelewa. Mana wao wana wapara malezi. Mana mtrumshe wahe wapara malezi. Neka Asumani wakofikira amba wahemuhentsa mbi pvapvo, mtrumshe wahe atsoenda mori, de atsoenda rarararara swamahani. Amba asiye uhatu, tsiwo Farantsa, tsiwo hapvi, tsiwo hapvi. Kapvijula na tabwano aliyo. Uwo tsi nde mtrumshe wa Sambi. Wao wapara malezi, walelwa. Walelwa. Iyo nde imana amba la udjeli ka nde wawe yatsoka ufu. Mana zile razina harumwa maha 7 ulo shipvani. Karisamini amba ta wa karibuni waho watsoka pvwamoja. Be wa karibuni waho watsoona hali watsoyeuha. Rarararara, heli watsoyeuha. Iyo nde namna ya mwanadamu, mtru angaliye mwanadamu. Be, izi famiyi za Sambi. Baada waelewa. Baada waelewa ya maedhwa kula siku Ahmad Abdallah Sambi ako yatowa. Izo zampara Imamu Shafi'i. Izo zapara ya maimamu yontsi. Izo zapara ye mitrume. Pvapvo wana wa Sambi baada waelewa, wamwelewa bawo, wao wa taratibu. Taratibu Asumani. Wasielewa amba za bawo asitsaha de ha Mwezi Mungu. Wasielewa amba imitrume ne ipara. Mitihani, ipvitswa harumwa mitihani. Wasielewa amba ya maswahaba, waka wa kweli, wapvitswa harumwa mitihani. Wasielewa amba wanazioni wa kweli, wapvitswa harumwa mitihani. Wana wa Ahmad Abdallah Sambi wasielewa. Pvapvo leo neka mitihani ini ija, mana ini mitihani. Kapvwasi mwana Mkomori atsokubaliwo. Rangu Sambi adzwala kapvwasi mtru pvanu kesa alo na maadui. Tahao Mtsamudu, ne kapvwasi ajo aparo djoheya pvanu aja rumwamba Sambi aibi mbuzi suku. Au Sambi apvuwa kohola muhogo la ntru. Au na djeli. Zitrongo zo Sambi akozifanya. Wananya mwatsowona namna izi Facebook zinu zatsopvingiriha. La udjeli, Ahmad Abdallah Sambi waka mwana wa twabiya ndziro rangu na tsani hahe. Mwatsowona, de wao hawo kamwe Mtsamudu pvapvo. Mwatsomona Sarkozy. Mwatsomona Salimu Hafi. Amba kula iheya pvanu. Djapvo kana Sambi kaibi tu mnywa ntsovi pvwa hanu. Ne mwatsoona zatsohidjiri harumwa ezi Facebook zinu. Be, Sambi kaiba pvwaka mwana. Sambi kaiba pvwako ramba. Sambi kaiba pvwakwe ndra mindru. Sambi kaiba pvwakwe apara wa maha 7. Sambi kaiba pvwapara wa maha 15. Sambi kaiba pvwapara wa maha 18. Sambi kaiba pvwapara wa maha 20. Sambi kaiba pvwapara wa maha 30. Sambi kaiba pvwapara wa maha 40. Sambi kaiba pvwapara wa maha 50. Ta Mwezi Mungu ajamba na shiriya yezi. Leo de ridjwambilwa amba Sambi ahibi. Leo pvani de wakati ridjopara opvasa rangu Sambi wadzwala. Ta riwaswili leo ripare wantru amba Sambi ahibi. Leo de ridjao ridje ripare wantru amba Sambi ahibi. Na ika tsilagua Sambi be utsilagua na Salami. Be Sambi uwo de Iberamu. Naam. Naam. Sambi kahiba Dubai. Sambi kahiba Qatar. Akana wendza mali hoho na wafalume wendza mali. Sambi kahiba Emirati. Sambi kahiba Abu Dhabi. Be labda karidjine ka Sambi rahibi de mitsudje. Ha wantru kalu amba rangu wadzwala karaparo ona na maduka. Sambi kajua wa uhiba, Sambi walio amba wo wa maduka. Wao wa malwizini za magodoro, lizwini za maji, lizwini za marashi. Sambi ahima azipara pvapvo waye azimilikisha. Sambi kajua uhiba. Baada apara amba wa Mtsamudu de wa maduka, wamtsa mdude wa mvio, wamtsa mdude wa kula ntrongo bole ya Komori, wamtsa mdude wa marikabu. Sambi kajua uhiba. Be, rija rambilwa na wantru kawaparo kadza ta loteli. Kawaparo dzo ifanya, amba samba waibia. Wantru walio amba ta loteli. Watukufu namke radhi rilague pvani. Kawaparo hima, wajimilikisha, hazi zo wadhulumu wa Komori, ta wabua loteli, loteli. Harumwa umuji wawo Mitsudje. Leo za amali zo pia zaka Mtsamudu. Wendza mali waka Mtsamudu. Ya matajiri ya Mtsamudu. Sambi kaparo iba ta bombo. Samba aja timu maha 60. Pvo nde aja elewa amba lazima awaswili pvanu wiro Mitsudje. Endre dago la wantru amba ta kawaparoka. Kawaparoka na loteli. Kawaparoka na mwanadamu moja izi mali wazirenga amba wasimruma. Samba lawe pvapvo ikamba waibia. Samba lawe pvapvo ndo pvwano sambi pvwati maha 60 pvasa ajojua amba mtru iba halini. Ya Rabbi. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Iyo nde mana ratamani kwezi watukufu. Rimwambieni pvani muyelewe zo rimwambianiwo. Amba nahika mtru nde Ahmad Abdallah Sambi. Upvwahano pvale aliyo. Yini tsumu ya saba. Umwanadamu iliyo amba nde, aliyo amba nde waliyo karibu na waye warongoa amba unu mtrwana kana ushinda apara kuraji ya wakati wa tsumu, ta wana madeleka. Wana tsa madeleka no ulisha udeleka. Wana tsa waliyo amba nde wani madeleka wa korububu wa mandziani, ne wo pvungudza. Mana ntrini? Labda karijua amba woka wararu wanne, wahikana wasivura imikashishi na zile, be wakati wa tsumu, ta wawo, ne wendra waelewa wakati wa tsumu. Pvapvo iyo nde mana kwezi wananya. Mwanashoni, imamu, akokana wasimikirini kula suku. Akokana wasarwe zimajilisi kula suku. Arengwa na mtrwana. Mtrwana amfunge. Mtrwana unu kweli Mwezi Mungu kanamba, kasumba kuraji ya ushindo para wakati wa tsumu. Ta arongoa amba he, na nistehi nde itsumu. Na numtowe mtru unu be unu tsasura amba we funga. Mtru unu uswali. Na numtowe endre afunge itsumu dagoni hahe pvo numregeze. Numregeze. Mana sambi katsotala. Sambi katsotala. Wallahi la adhim be sambi katsotala. Iyo nahika ukiye darsi pvanu haloambilwa amba iyo uwo alawa harumwa fami. Waihisabu izi fami zao zendre ta ziwaswili Maka. Ziwaswili Maka. Wala kamna upara ntrongo yangina. Yelewa. Sambi aliyo amba unu sharifu. Unu sharifu. Yelewa. Unu sharifu. Unu kana ukaja Mamadu, amba azumuhendzia miye na atolwa shipvani. Na muyelewe wa Komori murifanyo zinayi na zimbovu. Na muyelewe amba wasi ri amini, amba wasi wa ufanyiliwa mbovu. Wasi nde rirendwao zinayi be Mungu kasiridjaanlia. Wala Mungu kasiridjaanlie suku rarenda wanyatru nayi. Mwezi Mungu nambeni zinguvu za wanyu urenda nayi. Nguvu zo Mwezi Mungu nambeni zo. Na ika nguvu nde zo Mwezi Mungu nambeni. Na ika ntrongo nde zo Mwezi Mungu nambeni zidhuluma zo. Mwezi Mungu aridjaanlie risike wantru wa udhulumu. Be rike wantru wa udhulumilwa. Djapvo kana udhulumilwa karatso ipvendza, be, harumwa zitrongo mbili zo ritsauwa. Rike wantru wa udhulumilwa, be risike wantru wa udhulumu. Iyo nde namna Ikomori pvasa rawaswili. Yelewa? Donc, itrongo rutsaho ritsitekeleze pvanu nde zipvi. Iyo nde différence. Pvapvo wami Abdallah Gwatsuvye utsumuni pvanu. Utsodjo rongoa amba Salimu kaka harumwa siasa, kadha wa kadha wa kadha, kutsidunga ntru wa siasa. Wakomori watsodjuwa wahuyelewe. Be kula mwendza ankili. Rihupuse ta kushinda tsena. Udjitowa mwenyewe. Udjitowa mwenyewe. Iyo nde mana kwakotsaha Salimu atulwa harumwa i liste. Amba Salimu nda pare zi voti akiya mbili. Mana Salimu, Docteur Salimu, ungiya pvanu upvo djana, usubutu udje pvanu urongoa amba, pvale Docteur Salimu, ule, akakentsi pvahanu, na wawe, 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 wawe. Wami pvanu tsanrongoa za kweli. Wawe, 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 Abdallah Hassan alias Agwa. Nde wasitekeleza amba ritsahe mtru mbiya. Be kutsaha mtru wa siasa. Leo pvanu, upvo djana, udja usirongoa amba Docteur Salimu wo kaparo fanya siasa. Docteur Salimu wo kadha, wo akadzama. Izo pvanu karitsudjuwa ta upvahanu, ili yamba ndo upvahanu swafi, wawotsa horubingi. Wahirongoa leo zilo, meso usirongoa Felix Muhogo. Baada meso usirongoa Felix Madjimbi. Kula mtru mwendza ankili, isa hudjuwa. Kula mtru mwendza ankili, isa hudjuwa. Zizo zila gota kushinda tsena. Mngiye Kiki ta. Pvanu Kiki karisirongoa amba Kiki afanya ndjema. Be Kiki ritsodjuwa rumlishe rabzi. Na ikapvwa mahakama ridje rumhukumu. Pvanu mtru ya lazimu ruwane naye nde Azali Agwa. Rabuzi. Na wao usisubutu uhime, uwambiye Wakomori amba, djapvo kana wantru wasirongoa amba wawe Azali. Djapvo kana Wakomori wasirongoa amba wawe Azali, wawe Azali. Be usuwana nde na Kiki, Kiki madza puha. Na rongoa amba puha. Na ikaka, akorenda nayi. Rasa puha. Pvahanu aliyo. Kaisi lazimu kama inkondro yaho idjeke ya Kiki. Na rimpulise rabzi Azali. Abdallah. Usiwahade Wakomori. Pvanu wami nisuhambiya nde zo urongoao. Wami tsi urongoa harumwa trongo, nde izo ulaguwao. Izo ulaguwao, nde wasi karisuhuyelewa, wasi mandramandreni. Wasi mandramandreni karisuhuyelewa. Pvapvo pvo djana ndo waheya, harumwa ezi mimbari. Na pvapvo ezo ntsaho niziyenyese pvanu trini. Pvanu, abe kasumwanyesa nshitru pvanu mwiyelewe. Mana wasi risomo swafi, wami Wakomori tsiwasomo ta tsiwayelewa. Izo ntsaho niziyenyese pvanu nde zipvi. Nitsaha niyenyese Abdallah, amba heli uliyo na heli wadja, na heli ulaguwao, na izo uzirongoao. Hayiri ya nono. Hayiri ya nono uwo raha na wawe. Hayiri ya nono raha na wawe. Mana trini, mana nono, waya pvenu hamba tsaha shahulali. Wontsi atsowaswili watawala, nono, ayelewa amba lazima amdunge. Wontsi atsotawalao, wami madza tsisomo piya ta tsiyelewa. Tsimwelewa nono uwo, déjà tsimwelewa. Amba nono uwo, uwo ha mwanadamu iliyo amba trini, mfuwarizi. Yezi yontsi itsodjo pvapvo. Na nono asifuwariya. Iyo nde fikira za nono. Wontsi adjala wo atsotawalao, uwo nde wa nono. Iyo nde heli wami nayelewa. Parce que tsilo mtwali nono. Tsimwelewa nono. Tsitwali nono rangu yezi ya Sambi. Nono waka qualité zinu. Wakati ya yezi ya Sambi. Tsilo twali. Tsilo mtwali ya nono uwo. Nono uwo tsimtwali piya ta tsimpara piya. Tsirenge piya trini ya nono. Nono, wakati ya yezi ya Ikililu, uwo aka mordo mwana posho wa Mamadu na Nurdin Buruhani. Nono uwo leo, nono uwo. Na mvulishe zonu mwambiyani wo kwezi watukufu piya. Be wasi karilaguwa tu. Nono, Zalhata Bakar, bon Ramadan, usishange be kartsolagua nayi. Wasi pvani rimi Mungu pvanu wakati wa tsumu, rilague ha tartibu, wala risipvirwa ta ralihidza rarongoa nayi au ratini. Rama clair pvani, amba izo rizirongoao, mtsodjua muzivulishe makioni, kamtsotambiha. Na munswamihi tu, wami tsi de nalagua amba Azali mtrwana, mufti de alagua amba Azali mtrwana. De nakaitria pvani. Pvapvo, ta iyo ne tsi de wami be de mufti de irongoa. Pvapvo watukufu ntsanu mwanyeseni pvani ha ukweli amba ta unu airwa unono, unu aelewa amba wontsi atsotawala upvani djapvo kana mtrwana, djapvo kana djini la mapatatu, be waye asilidunga, asilifuaria, asifuaria qualité zini. Na pare shahula ale. Namvulishie wananya watukufu, zo nimwambiani upvani. Labda mtsoendra munielewe. Nono aelewa wakati ya Sambi. Akakofuaria Sambi ule, akofuaria ule. Nono aelewa wakati ya Ikililu. Kapvwasi mtru akofikira amba Nono atsosubutu suku ambuzushie mtru airuo Mamadu. Nono uwo sawa morde Saidi Muhamadi. Saidi Muhamadi unu akamdunga Mamadu. Iyo ntrongo de uyo wiyo. Pvapvo Nono waye aelewa amba yo ntsi itsokao, apare mtru afuarie, neka saha madji katrembwe, apare anwe, apare shahula ale, apare marika apvolwa, apvolwa tike za mafura, adumbe Mtsandzani. Uwo de wahe mtru kamwe. Yo de iheli ya Nono. Na munivulishie betsa, wami pvani hale nilaguao. Pvapvo Nono, waye aelewa amba kula yezitso djao, lazima aifuari yake pvapvo. Alifuaria. Na hika yezimbi, na hika ndjema, na hika itsoko yontsi, be aidunge. Iyo de heli Nono, ifikira Nono. Iyo de fikira Nono. Be ifikira ya Abdallah de ivi. C'est très important mtrie harumwa zitswa zanyu. C'est très important mtrie harumwa zitswa zanyu. Tsimwambiani amba Abdallah harumwa fikira yahe, wao de groupe za wantru walio amba même si yezini ya mbovu ya peu ya Azali, be ziarena. Be Abdallah, pvani ya mtsongesa Abdallah wani pia talo halini, Abdallah kana u accepter yezini yakamba ne iwaswili harumwa shisiwa Ndzuwani. Wao de qualité za wanadamu zizo. Na munivulishie shitru yo nimwambiani uyo pvani. Na mvulishie shitru zo nimwambiani upvani. Yo trongo clair. Clair. Na mngalie shitru zo nimwambiani uzo pvani. Be izo kweli. Na mngalie Abdallah. Abu wa Facebook FM asuruma wantru wangapvi. Kasubutu arenga mtrangazadji Mndzuwani umoja pvale, amtria pvala kana wao. Ça, c'est jamais de la vie. Ça, c'est jamais de la vie. Na mvulishie zo nimwambiani ha uzuri mtrie harumwa zitswa zanyu. Pvale Nono ule, wantru wamwandresa uswafi Nono ule de Mirwadi, na Djanfar Sarkozy, na wao. Waye muhimu wa Nono apare shahula ale. Aenshi, apare zitike, apare zontsi. Ewa, tsawe Pascal Mahamudu, tsumu ipvire tsimlihidza mbani. Au zo ndrongo ntsirongoa tambo tsasitsema mtru, ntsilaguwa trongo ya clair na wakati wa tsumu. Iyo ntrongo vrai de nilaguo pvani. Iyo trongo ya vrai. Wami ntsilaguwa trongo za kweli, ni amini ha Mwezi Mungu amba zo ntsilaguo za kweli. Be tsisi harumwa tambo. Apvasa bega azie te itsumu ihise, be pvo djana kwamwambia Abdallah amba azie te itsumu ihise. Be uka ko mtili ya courage namna kohona. Uka très bien. C'est bon. C'est bon, leo abega, leo bana abega ziete tsumu ikome. Ha? Donc wananya, izo ntsaho nimwanyeseni zo bani de zo zizo. Amba Abdallah Hassani, bale wayana shitwirwo shiyengo, mahususu na mtwairwo Sambi. Namvulishe fete watukufu. Iyo na ike harumwa zitswa zanyu. Une fois bwa mtwairwo Sambi. Bwa mtwairwo Sambi. Na Abdallah tasuku katsotsamba yezile yimla wa Azali. Une fois bwa mwanadamu airwo Sambi. Ah, mtukufu. Tsaba nikia. Elewa. Une fois bwa mwanadamu airwo Sambi. Wao de wantru walio amba, mana bwa wantru bani, wawo une fois bwa mtru airwo Sambi, wawo watsobendza wabaki rafta mpaka wakiamba mtru airwo Sambi kabo. Wo labda watsahe waamini amba itsojua ikiri yezi mla wa Azali. Iyo de histoire yenshi ubani. Watukufu na muamini zo nimwambianiwo. Na muamini zo nimwambianiwo. Na izo nimwambianiwo izo, yo matalazuzi mengi rayafanya. Izo programme nyengi de razifanya. Donc wananya watukufu, babo mengoni mwa mashaka yanrienshiwo bani, de zi habari zizo. Babo Abdallah une fois bwa mtru airwo Sambi, na Abdallah agwa, waye, wallahi la adhim, na unu wakati wa tsumu. Be umona ini ya Abdallah. Abdallah tsohibwa basa, boro Azali abaki bale ta. Mana itini, mana toujours wantru wo wana shaka amba labda, na hika Azali alawa mtru Sambi watsoja tawali. Iyo de programme kwezi watukufu. Babo, waye kana ushanji idalo nayo. Une fois Hamad Abdallah Sambi alemenguni. Na muamini zo nimwambiani ukwezi watukufu. Iyo de mana kwezi wananya watukufu. Rista la aro e parti yo bawo. Ile pare sijara la guanayi. Mana karitsaha ra la guanayi. Iyo de mana kwezi wananya watukufu. Ratamani ukamba rimwenyeseni namna intsi yatru yendrao. Na izi fikira zilo harumwa intsi. Elewa, na izi fikira zilio harumwa intsi. Na izo de zitsorangamidziao intsi. Iyo de mana ramwambia namba wasi wantru wa masiwani bani. Tsimbini exemplaire. Assalamu alaikum. Chef. Alhamdulillah. Salama na amani. Irian. Zia basi. Tsami watukufu. Au ritsuzia direct wananya watukufu. Babo ritso Iran, ritsoregea meso kamwe wabenze, rimalidze zi barnamaji kwezi. Watukufu na munswamihi topara bani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.